Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 16 tarík Jun, 2017 cúkkurbaror hóbor. Muiru Azmi, Arkan Press Network Newsottu hóboror surki. Bormar gormene Arkanottú gura fuaindóre ziyolor bútore gólai diyaré mori giyói de hítaralla awaz tuillé Jenibar mitinot. Aijja bout din óiye de Búsidongor elakar mazé becá becí zulúm gorér hókumote. Ehón arekbar alem ókkolor sáran gora forer buli hoi ordar gorí diyé. Arkanor mazé arekbar zór beci óibo buliyaré mousumoré mafe de dipartmentottú hóbor niyalai diyé. Amnesty Internationalottú Arkanot Rohingya ókkolor uore zulúm soledde hín adde Céngke Céngor mazé zulúm soledde hínor uore report niyalaiyé. Arkan Press Network Newsottu hóboror tafsil. Goto bosór 9 October baade Uttor Arkanottú military dámaka gorí Rohingya ókkolore hód sára zulúm goijjé de woktór mazé Rohingyar gura gura masum ókkolo dóriyaré ziyol gólai di felail, ziyán UN ot foijjonto report asé. Héndilla nabalek 10 bosóror nise asé de héndilla 13 zon Búsidongor ziyolor mazé asé de híyan fulicor report mutabek UN ottú zana asé. Yá baade héttu ekzon moriyó giyói de híyanor uore giyói de hailla Jenibar mazé hotábattára uiththé de héçe gura fuaindór uore endilla bottusolluki goríyaré Bormar gormene zulúm gorédde híyan UN or hás numainda Miss Yanghee Lee buzái diyé. Ar Bormar gormene zendilla mone hoó héndilla gorí nofaríbolla gorédde híyanor uore becá becí zur diyé. Aijja bout din foijjonto óiye de Búsidongor ór saidot ar lamar saidot becá becí zulúm gorér hókumotor BGB ar militariye. Óiya noiya becá becí manúic ókkol dóri dóri gaib gorí feler, híya baade bicí dhoóñr dhoóñr thiañr emon ókkol gunarilor ar híinoré bol dedde. Nizor koum loi gobdari gorí, hókumot loi wofadari gorí hodún manúic ókkol asé, ziín hár elakar mazé ehóno asé, hítarar hotár zoriya zulúm aró boçí zadde híyan Rohingya ókkole mehsús gorér. Híyanor fúañti fúañti ehón Búsidongor ór saidor mazé Rohingyar alem ókkolor saráng diya forer buli hoiyaré Búsidongor maikattú ordar niyalai diyé de híyanor mazé ehón Rohingyar alem ókkol becá becí dhorar. Ar yián ekkán bahana banai Rohingya ókkolore zulúm goríbar ar Rohingyar mustokbel hótom gorí dibar plan banar buliyaré Rohingyar tojrubagar Arkanot asé de hítara zanar. Arkanor mazé arekbar zór beci óibar andacá asé buliyaré Bormar mousumor tojruba, mousum mafede tojruba asé de Daktor Tue Lue hóbor niyalai diyé. Ar ziba zór beci óibar andacá asé íba Bangalor doriyattú buliyaré Arkanor uzu zaibar andacá asé buliyaré hoiyé. Yá baade zór híbar mazé meçi báñgibo ar rasta gáñth, faár elaka ókkol iín báñgibo de híyan andacá asé buliyaré hoiyé. Ar hás gorí Arkanot asé de Rohingya ókkolottú becá becí húciyar toón sa. Hás gorí faár elakat asé de Rohingya ókkolottú ar yar agolóti besáhara de híyanolla arok motto besáharar cíkar bonilé bicí nuksan óibo de híyanolla buli agottú lóti húciyar toón sa buliyaré Rohingyar duk mehsús gorédde ítara hoór. Arkanot asé de Rohingya ókkolor uore Bormar gormene zulúm gorédde híyan, insaniyotor suluk uijján nái de héndilla zulúm gorédde híyanor uore Amnesty Internationalottú report niyalaiyé. Yá baade Bormat asé de Homsenggo koum aró Céngke Céngor mazé yó héndilla zulúm Borma gormene gorér buliyaré Amnesty Internationalor torfóttu zur diyaré hoiyé. Yá baade Bormar gormenor uore pecar dibolla Australiyar gormenoré yó Amnesty Internationalottú hoiyé de híyan Australiyar gormenottú hók ada gorí duniyar muntu pec goijjé buliyaré hóbor mutabek zana giyé. Aijjar hóbor eddúr. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.